Sy'n eisiau bod yn fawr, sy'n gwasgu gwledydd bach i'r llawr. Wyll gyn i fod yn fach na bwli mwy sy'n actio fel crach. America dos adre i sortio gos eitha, lle lluchio dy bwysau sathru risa. A dim o ti'n gwybod yn well, ond y reacsio ar ei oholi o bell. Er ddiwylliant o gwariant a statws a gyddas a gormodaeth a gormes. Mae fi yw'r bismos i'n rhoi'r ennis, i wedyn perglus ac torri'r gyfraith. Ffaith yw mae fi yw'r gobaith a'r gyfraith, gobaith i bel ar bob iaith ar y ddeia. Dwi'n glyfar a diedifer, mae fi yw'r copar. George Bush yw'r twfsyn sy'n destyn gwawd, ond fos yr rheoli'r ddear ei ffawd. Seithwch i bendraw ddear ei satellite sy'n gofyn am ffeit, cyddo droi ar y byddan. Saesneg i popeth i nhw a Saeson a chyfalafaeth i waith yr rhai sy'n fodlon. Y fodlon i byd yn pregethu'n hunan gyfion. Mae ni sy'n gwybod y cwbl am beth sy'n iawn, hynny sy'n iawn. Y llygru a thagu'r byd a'n glefydd, lladd y mwslemid i gyd a'i crefydd. I'r diawl y McDonald's, cwmni anferth, bwyd diwedd, sbwriel gwaith. I be da ni angen Big Mac a chael Big Gallwn ni gael bara brith a ffôl yn y gawl. Ni yr ydrydiau sy allan o reolaeth, obsesiwn am bethau mawr y cyfoeth, yn poeni'r dam am y gwan. Y trydydd byd yn fyd mewn caethiwedd, a'r gledyn bach tlawd dan y fawd. Mae cyfalafiaeth yn hynna'n ddinistriol fel unben uchelgeisio. Anthony Hopkins yw'r pseudo-Americanwr, oedd ar ad Barclays Bank, bregethu mawrhad y cyfalafwr. Pwydiodd sy'n eisiau dilyn America i gun-raving loonies. Big, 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 bach, bach, dyna sy'n iach o dedd fus ar glededd afiach, a Fatos Colorado. Rhowch glod i Castro, Gaddafi a Khomeini am ddeud rhywbeth llefyn i'r US Army. Bach, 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 gwerth gen i fach na gormod y ormod sy'n tagici a chath. Big, big, big. Countries have no friends but interests. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interests.